All right, you welcome. How you dey? How every day go for you? The Talk Talk ladies, they don sit down to sound you all the best today. Wey be Wednesday, 21st, 2015. My name still remain Uwi Ehiga Musoe, and I dey welcome una to another exciting episode of Talk Talk. Today go dey very interesting. We go get two guests wey go join us inside the studio. You go need to stay with us because the guests, they dey very splofik. The ladies go introduce themselves. Yes, my name na Bettiana Nweli, and we welcome una to Talk Talk. My name na Maka Okudiafo. Una good afternoon. And my name na Queen B. Una good afternoon. All right, you know as e dey be on top the show, we dey always sound you wetin dey hot for inside we obodo Naija, even things wey dey happen for obodo the world, and all of us go put mouth inside. You too fit join for inside the conversation. You go enter Twitter at Talk Talk Wazobia, go talk your own for there. Time don reach for us to talk. Are you ready to talk? Because me, I don ready to talk. The ladies inside the studio, are you ready to talk? Carry go. And na me talk carry go, the rest of them just keep quiet like this one dey blink eye like Dolly. That's a yes. Sometimes ojuloro wa. Thanks a bunch. Yeah. Na people wey dey spirit go understand. All right. So while we are in the spirit, let us be in the spirit to talk. Talk. Now the first one wey we get, we don dey get plenty stories of people wey dey maltreat nanny, even sisters, even cousin. We don get plenty stories. But this one wey we carry for hand na heartbreaking photo of young girl wey her auntie maltreat her, do kind of plenty badness to her for inside Ejigbo. Now, if you see the picture of the girl, we actually get the picture of the girl, right? Yes. If you see the picture of the girl, they talk say this young girl, her name na Eluebube, and her auntie maltreat her like say she na slave, like say she no even be human being at all. And na for inside Ejigbo na im this badness happen. According to the lady wey be Anumi, wey dey fight to make sure say this girl wey be Eluebube, say she get justice. He say he just meet Eluebube, say she dey cry, her eyes swell for inside market. And she dey wear two tops to cover the marks wey her auntie put for her body. Now she come call the girl, come ask the girl, come dey ask the girl some kind question. Finally, the girl come tell her say na her auntie na im do this kind badness to her. Now, if not be because of this good Samaritan woman wey see the girl dey cry for street, we no for know the kind pain wey this girl dey go through for the hands of her auntie. Now, if you look the back, you go see the kind of pains wey the auntie inflict on this young girl. You know say today na our family day, na day wey we dey talk about things wey dey affect the family, even the children, the parents, everybody wey concern, wey actually comprise the family, we dey talk about them. So this story, na time for us to talk about am because we need to put mouth inside am. Yesterday, we talk about child abuse. We go get guests today. We go talk about child abuse in full. And na something, because I remember you yesterday when you talk about say, if you see person for street, you need to help the child because you no know wetin the child dey go through. Now, with this kind story, why we no stop to give out our children, make dem go dey stay with people? Because even with this kind stories, parents still dey send their pikin to go stay with person wey dem no even know. Even those wey dem know, auntie, you feel say this kind story fit stop them to dey send their pikin go stay with people outside? Oh, wait, this story no go still stop because no be today this story begin come outside. E don tey, right? Even when I dey small sef, I dey hear this kind stories. Not to talk now wey be say I don grow small. And I feel say the issue why people dey continue this kind thing na because of blinded trust. Some people go just blindly trust their relatives, blindly trust their friends. So you get some of them wey dey village wey be say dem dey very, very naive, wey be say dem no know anything at all about wetin dey happen for city. But once one person just wear George and gele enter village, dem go feel say, oh, the person get all the money for the world. And the person go come say, ah, this your pikin, bring am, na make I train am. And dem go feel say, okay, oh, na jackpot dem don win. Dem no know say e get things wey be say e no dey very, very casual for people to take do. Even e get one of my friends wey be say e almost happen to am, wey be say all these, you know say Benin people, dem dey like to help. Dem get that help nature, but some of them dey help for their own selfish interest. No be say they actually dey in the mood to help. Some of them, like that my friend, person come say, okay, they wan help her, they wan carry am go abroad, they wan send am go school. The mama don gree. But luckily for the girl, the mama na person wey be say e dey very wise. Now she go do backyard investigation. She come find out say the person wey wan carry am o, na so many things she wan go use am do for Italy. And we know as the Benin gist dey always be right from time immemorial. But all those kind things, look at this one now. See as they do the pikin. Parents need to dey very, very careful of who dem dey dey give. Even if na garri una get, make una drink the garri for house together. One day, one day, jollof rice go appear. No. I'm telling you. Na poverty I go say be the problem. Because if the poverty never chop deep enter the family, and aside from the poverty now, some, I don't know whether na illiteracy I go call am, because some people go just sit down for house, one room, na there dem go born 10 children put. At the end of the day, you sef go understand say 10 children no fit dey convenient for one tiny room. They need to give the children out. Well, na the only word wey I fit use be that. Give the children out. Say, "Okay o, abeg, help me take care of my pikin o. Maybe after some time o, make she go dey learn trade o, make go dey learn this one o." For their mind, that person dey take care of their pikin. Because dem know say dem no fit take care of that pikin for that one room wey dem dey. But that mentality of, okay, make dem even try get at least two children wey dem go manage the small tetere garri wey dem dey drink, make dem manage am with those two children. Dem never get that mentality like that. So I put poverty, say, okay, poverty na the major, in fact, poverty and illiteracy na im be the major thing wey dey disturb this our people. I no think say na only Africa the thing dey dey, but I think say e dey other countries, but e no high like e dey for here. Because if to say dem even fit curb am down, this thing wey this girl go through now, we no for hear am. You go surprise say where she come from, where their poverty too dey stop the parents and all those things. Na im dem say, "Okay, abeg, carry our pikin go take care of am." But I think say na poverty majorly be the problem. Well, for me, I go talk say our government too need to put hand for this one, because pikin, once e dey belle, na im be your own. Once you don born am, e don become everybody business. So na our business all to talk about am. Government needs, they need to look into this one. Me go say, if for Nigeria, I go feel say, I go wish say make e come to pass, say make dem put the rule say make we just dey born two two children. Because if they actually deregulate, say you dey born omowere, oshiwere, na so Yoruba dey talk am. Once you born plenty, na there you go born every, every, every. I tell you, problem go dey. Even if you no send, say, or poverty, say you no send the children go stay with person, you wey get the pikin, you go born different different nuisance for house. Because wetin, you no dey provide wetin you need to provide for them, because they dey see their neighbors, they dey go parks, they go different different places, and you gather them put for house. Evening reach, you go give them pure water like the Lagos ones, make them go hawk for express. You, me wey be adult, dey fear to cross main road, you see pikin dey there, dey stroll in between cars, dey sell pure water and bottled water. So we government too, this one na opportunity for us to even talk about am. Our government, they dey campaign for election, abeg, make una chook hand put for this one, because e concern we, e concern una too, because na big business for everybody. All right, for me, I actually like wetin the woman do, wey she see the girl dey cry and she realize say, "I need to go talk to this girl, make I know wetin dey actually happen." If all of us fit do this kind thing to children wey we see for street, especially children wey you see say dem dey cry, or children wey you see say dem no even, dem suppose dey school, but dem dey waka, dey hawk for road, I feel say we fit be our brother's keeper, like the word they talk say brother's keeper. No be everywhere government fit enter. And that thing too, too many families, you go see say that they live for inside one small hut. And eight children. The thing dey make the parents dey send the children go, just go, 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 go. But you know say unemployment join for that time, because when you no get job, you no get wetin dey use your head think. The next thing na so me. To born plenty. Abeg, abeg, abeg. We need to stand up for the children. We need to help them. Our second story, this one concern wetin happen for inside India. You think say na only Nigeria e dey happen? You go need to think again. Now, they don arrest one papa wey be dey try bury a 10 years old daughter for the backyard of a house. And they don arrest am for inside Putia village wey dey close to India and Bangladesh border. Bangladesh border. Now, they talk say this man be dey try bury him own daughter because na girl pikin. Because na girl pikin. And he make sure say he do this action when the mama don comot for house. Now, wetin save this girl be say, when the mama come, she come dey ask question, say, "Where my daughter? Where my daughter? Where my daughter? Where my daughter?" She come look outside, come see say the man don already bury his daughter outside, use something like calabash, or how they go call am, take cover her head, because why be dey do am? The woman come house, use that calabash take cover her head. So they come rescue the girl. Now the man dey for inside police station, dey answer question. This one come make me bring am, make us bring am come with table, because all of us, even you wey dey out there, we need to put mouth inside this matter. You no feel say at this age wey we don dey, the quest for the rush rush for male pikin suppose don drop? Because now we don dey advanced, we don dey very informed, we don dey very educated. You no feel say with the kind education and information wey we get, e suppose make some men stop to dey talk say girl pikin no be pikin at all? Yes, me, I go talk am. You know say for India, why the man fit do like that? Because of the poverty level wey dey for that side. We're talking about wetin Amaka talk before. The poverty level wey dey for India. Then their own culture, they no gree change that part of the culture, just that small part. Their culture be say na woman dey pay man dowry. And the marriage na gold, everything gold, na im dey take do am. Na so their culture be. If una see say una dey born girl children, and na that place dem get the highest rate of female child, dem dey do abortion for there na like say you dey go just take water drink. Na normal thing, e no be sin to them. The women, some of them wey no want all this kind badness to happen to their children, they even drink something. Once they don confirm say na girl pikin, they go confirm something. That's why the rate of premature deaths for pregnant women dey high for that side. So I think for Nigeria, talking about Nigeria here, we still get men till today for 2015 wey feel, "Ah, na boy I want o." Meanwhile, women dey turn to lawyer. Women dey don dey fly plane. Women don dey build house. Women dey do everything wey man dey do. Yes, we no fit add our power to una own, say yes, na the same thing. But I tell you, women still get their own role to play. So why not let the girl child live? Big dream. For me, this one just weak me because I don't even know where to start. Like we talk, this na 2015 wey be say we don dey the 21st century, and that mentality of say, "Okay, oh, I no wan get pikin, na boy pikin I want," e suppose don die totally because, like, you don see women wey be say dem don dey do big, big things for inside we nation, for inside obodo world, for everywhere. So for you to come outside, come say, "Okay, oh, because say na girl pikin," you wan bury pikin wey be say na you produce with your own every fluid for inside your body, you wan come bury am alive. Na im mean say that person no get heart. Na im mean say another thing don even enter inside. And me, I wan even take am from another angle because the fact say when they ask the man, the man say na because say he hate girl pikin. No, e fit be say no be the actual reason why he do that things. Because we know say for inside the India where e happen, dem dey very fetish. No be only for Africa, No, yes, fetish things dey happen. Yes. You no know whether out of the poverty wey im dey, he wan use the pikin use do money, or he wan use am do another thing, or na sacrifice or something. Because those people dem dey very, very fetish, and we really no fit say wetin exactly push am. Na the one wey im talk comot for mouth, na im we dey base am judge on top. But we no know the exact reason why im do that thing. In fact, e hard for me to talk, sha. E hard small. But wetin I go just talk be say, if na boy, if na girl, all na God blessing. Na blessing. But e go be like say, why this man fit do this thing? As Queen Bee talk am, when I even hear am, that first time I hear am say, India dey make sure say na the women dey pay bride price. I first shock. I say, "Eh? Na you go pay bride?" I come sit down, okay, you know dem dey show their films very well. I come sit down watch their film. All their films, true, true. Na the women dey pay bride price. Dem go carry this, carry that, carry that. Come say, if for Naija, we dey blessed for here, we no know. Nigerians are highly blessed. With the woman, so I feel say, like, I go go back to poverty. I feel say the man dey think and say, if this pikin grow, they wan come marry. You know how much I go pay go give the people wey go marry am? A lot of money. Money is going out. So if e be say na wetin the man dey think, na im make am say, "Okay, this pikin go." But at the same time, other means dey. You fit give out the child for adoption. E no reach say you carry the child put inside ground. If you no want am again, you fit wait, hide am for somewhere. When she grow, buru gaba, send am comot. It's the truth. Instead of burying the child, it was just na very bad thing the man do. All right, for me, yes, na India, e happen for inside India, but I dey bring am generally to the world because I know say e dey happen everywhere. Everywhere. Whether they see girl pikin, I say no be pikin at all. Trust me, girl pikin na pikin. Because at the end of the day, whether say she don marry o, she don born her own children, na she still dey go house. Yes. Yeah. Na she dey go house back, go take care of her parents, take care of her mother and father. So make sure say you appreciate that your girl pikin today. Whether say na boy o or na girl o, na God na give you. No be your power. Na God na give. Even though say I know say medical terms dey wey man get their own chromosomes and women get their own chromosomes when you meet and whatever. But abeg, abeg, no go maltreat the girl all because say na girl pikin, abeg. I actually thank God say they catch the man. Yes. Because I can imagine wetin for happen for that girl. All right, we go need to pass small break. When we come back, plenty things today for you to kolobi. Koko of the day go come after this break. We dey come back. My name na Chike Oge. You need to love somebody. In the mood to party, oh yeah, Mr. DJ put am for replay. And una dey watch Talk Talk. Oya J1 Luwagolo, make all these girls dey wulambolo. Kí ló jẹ́ kó mọ̀nà woro? Má jẹ́ kẹ́nìkan dá ẹ dúró. All right, my name na Seyi Law, BCFR, the Black Comedian of the Federal Republic. Na so dem dey call me. Una dey watch Talk Talk. You know na, people like us dey talk fire. If you comot here, you enter problem. We go talk una life that. Oya, keep watching Talk Talk now. Hey, my people, how far now? How una dey? My name na J1. They call me Oluwajiwonlo, and na Talk Talk una dey watch for Wazobia TV. God bless you. Thank you.